Tuáñra to murubbi ókkol gom asó buli acá gorómor. Te yián to diyan 18 tarikór hóbor tuillóm de. Cán Pren-e Háka cóorót mazé hondilla maramari gorér hoódde hotá yián eriya. Chinland Defense Force, zibá niki tarár fous asé eriya Cengor bagi átiyar dóijja. Itará yó de sódde NCA-r bútore góllil goi de uggúa bagiya. Lekin Bormár hálot ehón hondilla óiye hoódde hotá yián eriya. Ítarattú kessú manúic dóri loi giyé de, foóila yó hodún tará harí loi félai. E mottot mazé de asé manúic iínoré erika nodór héen hoiyóre baade de asé Háka cóorót mazé. Iín tokoriban 500 teka foijjonto tuáñra soó dúa gorí félai de iín hondilla maramari der. Ceng hoddin bicí hom abadi koum, añárar fuddá hottú eriya. Toi thaim yiánor mazé de asé hondilla maramari gorér hoódde hotá yián beggúnottú buzá foredde. Añára Rohingyattú át bukot di sai tákon no, ehón fura Boma Preto Belung hoódde fura Bormár Rengong lóti loiyóre hár zaga bo zaga bakgula fúçadde. Toi Rohingyaye honókkán goillé montar Accem Bengeng hoitó. Te yá fura duniyai edde fura Bormár koume hoódde de asé Bormár military terrorist hoiyóre terrorist loiyóre bazedde yá fura koume. Te endilla ekkán moukat mazé de asé añára át bukot di sai tákon no, hás gorí mor báiyaindóre hotá yián hoitó mone hoór. Filistini Gazzar báiyaindólla de asé dua goríba Filistini koumolla. Toi yíanoré yó de asé ehón mamela zette hóraf óiye fura duniyai de asé beggíne aijjó guzoredde. Ekconor mazé de asé honikka uçí no aiyó, zattú ziyán asé yían de asé fuainde suainde beçiyainde aijja Filistini báiyainde beggúne de asé eéngorí Israilottu de asé taakot asé de uottú maredde yó de asé tará hémmikka noór. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrar Israil hoóde ibáre añára no mani mori zaiyum hoiyóre de asé fura koum aijja tuáñra dehór. Te endilla Bormár hálot de asé ehón héndilla e surotot foóñiccé gái. Te endilla ekkán thaim muúmikká zaiyóre Bormát mazé de asé ankorib óibo, bicí thaim no lagibó. Te endilla thaimor mazé, endilla mouka yiánot mazé e Rohingya koumor bútore de asé kessú fuk zuk ikká de ikká sodor bodor e party o party, honó party no mor báiyain. Zoñlot mazé de asé aijja fura Bormáre thencon di faredde endilla añáráttu de asé nojuwan. Dehódde noni beggún nojuwanor fisáli óiyore zar issá tattú loibólla ehón duniyar situecon hondilla soler, ontu Filistinor mamela ekkán de asé oin zoler, entu Bormár bútore yó de asé oin zoler. Oin zoler de thaimor mazé de asé añárar zominnán añára hásil gorí fari de héndilla ekkán hár uggúa báiyaindóttu de asé jozba foida ówa foribó, besút óiyore de asé fura koum boói táibolla kucíc no goríba mor báiyain. Mazé háñttan prene háñttan théng asé de héçe bútore beggúnor mazé de asé airport asé, guñça de asé ere kantri hoódde Arkanot foijjonto de asé diyan tinnan airport asé. E ekkán zagar mazé ekkán prenor mazé de asé faári elaka jongoli koum aiyé na. Ei Cán Prene Háka hoódde yían eriya. Héçe ekkán airport no accíl. Yiántu de asé Hillary Bentiu lóti loiyóre baade de asé zibá CRPH or sasa masa hoóra. Íte yó de asé mehénnot goríyoré duwá tinnúa faároré de asé haçiyoré. Etó bosór baade Bormár mazé de asé Háka cóoror mazé tará ekkán ki banai faijjé dé. Cán Prenor mazé de asé ekkán airport banai faijjé dé. Bicí mehénnot gorí banaiyé. Héndilla torki noó de zaga, héndilla ekkán jongoli zaga. Ziín niki áñther théng hosú, áñther théng hosú niyele. Ontu de asé Feluwa báiyoré baade de asé Aikkafor mazé de asé za. Toi hás gorí de asé iín jongoli koum eriya, murár murungor dóil. Toi hé koumor bútore foijjonto de asé aijja hondilla mozbut ói giyé goi. Uggúa de asé hondilla komzur koum, ekkán airport sára koum accíl de uggúa koum. Ítarar bútore de asé aijja dhuáñ asé de tolla. Toi añárar elakattú de asé manúic dótti kiyá bóli hoiyóre de asé hondilla dhuáñ gorí félar, maramari diyóre no dehón de mor báiyain. Toi añára ekká bekuf boniyóre de asé sai tákki, añárattú de asé át théng beggún tákiyóre, taráttun aró de asé mejority sailé de asé añára bicí óiyum. Toi baade tará zaga loiyóre héçe baade de asé táki faijje, tará dhuáñ banaiyé de. Toi añára dhuáñre de asé eçé filluke mari de de asé, uggúa yó sóiyi ham gorí gilé montor de asé eçé fisóttu de asé duwá tinnúa berái dóre, ubáre age zaito no de. Toi koumoré de asé part part gorí félaiye, Rohingyar policy añárar bútottu aijjó no niyele. Bormár bútore kessú kessú bagir bútottu de asé asté asté niyeli zargói ya. Noóile céng téng iín de asé hodún ebbare natonza koumor bútottu ya, añárar cánor mazé. Lekin iíne hondilla duñrai duñrai Bormár military de asé kuñir mare fán marer hoódde cis yían de asé aijja hodin óiye. Ítara hondilla goríyoré fight gorér. Toi añára ká goríyoré baade de asé añáráre genocide goijjé de uggúa koum. Añára ká gorí no faittám. Ó báiyain, gairot goró Rohingya báiyain. Bái, hóbor iín uçí aiccé de Irrawaddy News ottu. Te military kuñtta itará de asé sair fañs zon mari diyé. Eén hoón niya itarattu yó de asé kessú Cíyangor fous ottu de asé lussán óiye. Te ítara lussán fight goré de eçé de asé, hámaka lussán óibo, tará de asé lussán no saárwa. Zibá de asé, nazayes military asé Bormar kuñir ókkol, toi baade de asé hítarar ehón, zibá kuf goríyore tará de asé Thai konsi banaiyé íbaré de asé honikka kobul no gorédde eriya. Toi aijja de asé ziín NCA r bútore de asé góilla accíl de, NCA tensiya ín eddhékka eri félaiyé, baade de asé dhaháit ókkol loiyóre maramari gorédde Bormar military zar, zulúmkur ókkol. Inde Bormar dhaháit boni giyé goi. Te étolla mor bái eén hoitó somodde, iínoré de asé mariyóre zodi nizor zagattú no niyalailé, te iínoré honikka niyalai no dibó. Hétolla zar zagar gún te te mari mariyóre de asé duñraibálla kucíc gorédde. Eçé de asé tuáñra dehór Keyingoré dhahottú de asé, Keyin plenottú de asé bout gáñthi ókkol de asé uçí daiya foijjé. Kessú maijjé ar kessú de asé dhoore uçíyóre daiya foijjé. Héndilla Keyingoré dhahottú éilla, Cíyangoré dhahottú éilla. Iín ebbe no lori accíl de kouma. Eçé hor, añárar eçé hor Cíyang iín eriya, fuk dhahor. Te iínottú foijjonto aijja honilla de asé tes ói giyé goi, noóile party ibá ebbere de asé nizam hamúc accíla. Bormar military, adde Bormar NLD r hókum mani mani tákkil de. Ehónor thaimor mazé de asé aái aiyóre baade de asé thana cúru dóijje, military oñça cúru dóijje, ar de asé bordac no gorér uá tará. Añárar gúnte sák gorí hótom gorí félaiyé, mor báiyain, Uttor Arkan de sák dóngco gorí félaiyé, foóila Doóin Arkan dóngco gorí félaiyé. Aij foijjonto zodi añára zodi, añárar zagaré hone aiyóre mari loi dibo, fálana aibó, duniyai eén goríbo, eén goríbo hoódde hotá yían eriya. Aij foijjonto dehór duniyair ekkán de asé, añára beggúnor de asé, musolmanor de asé, foóila kebola accíl de, Mosjidil Aksa, Baitul Mukaddas. Yíanot mazé foijjonto de asé góliyóre, eéngorí ottasar gorí félailé de Israile aij foijjonto de asé duniyai ekconor uore uçí aái no fare. Aijó bana de asé YouTuber ókkole baade de asé YouTube ottu ekkána gorí de asé hángang gorédde. Uggúa meeting boicce de íba foijjonto de asé, giya ókkol decór president ókkol no boiyó. Íbar mazé foijjonto de asé Nengengkar Wenji ókkol, foreign minister ókkol boicce de. Cé Mehmud Kuraci tará de asé hondilla guzoron no dehón né, Allaye de asé ekconor uore aibálla beggúne dua goró. Hétolla mor báiyain, zar zagalla tetiya táile baade de asé duniyaittú Allaye modot dibo. Dine Islam hoóde musolmanor uáñti Allah asé mumin. Baade Allaye modot dibo báiyain, añáráre yían ummit rakíyore zar zar ote tete zattú zeddúr asé héddur loiyóre, e nojuwannún aijja 3-4 bosór fán onorálla de asé, e zoñlor bútore de asé mehénnot gorót tíyai táikki, beggúne zut diyóre, ó báiyain, zar zar zaga tattú loibálla kucíc gorá foribó. Dehón de tuáñra Bormar abastá dúañ gorí féladde zikká zaikká. 18 tarikor arekkán hóbor, lonza siyanir diya military de asé estemal goríbolla telor garí eriya. Telor garíre AIA iye de asé kimara maijjé háñttan garí de asé ítara hótom gorí félaiyé hoódde. Añárar tirilla dóli eriya, telor tirilla. Inoré mariyóre iín military de asé estemal goríbolla anédde yían hoi fari, iín pablikor tel noó de hétolla. Ítara de asé Muserentu, toi baade de asé yíantu diyán tinnán cóor eriya. Rasta íbar mazé de asé KIA hoór, añára maijjí de Bormar military re. Te endilla gorí mara foribó, hár kuna kuna bagi ókkol de asé ehón hondilla gorér hoódde hotá yían. Ar Borma koum de asé etodin military gom, tarár gún de asé aiccé fen noó, oinno honó uggúa party ye maille monto taráre aiccé fen hoitó. Ya Bormaye nize baze hoódde Bormar military terrorist de hétolla. Hóraf de hétolla noó né, baade de asé ya Bormar kuna kuna baggula fúçadde, Bormar military enzam yían hári dibo. Fura pablikore de asé, terrorist hono hoi faribó né no faribó? Fura pablike hoódde Bormar military iín terrorist. Te endilla ekkán tarár gaat mazé de asé bodnam lagai faijjé hone. Ítarattú de asé endilla Bormar military hóraf de yían sóbut hone gorí faijjé. Eén hoilé Rohingyar nojuwane. Rohingyar inkolab cúru ónor baade lóti Bormar borbadi cúru. Noóile só añárar amire muhtaramor mehénnotor zoriya Borma hán hán siri siri zaibo incáallah. Toi mor báiyain, suk kaçiyóre boói no táikko, oinno koume de asé áththem baijjai lonni Bormar mazé. Zargán te alok goríbolla KIA hoór, añára boói no táikko, maijjé ítararé de asé uottú nisottú hodún foijjonto hámela goilló. Hoddúr giya gorí faijjé, háni lussán gorí faijjé. Kecingor de asé, Mracina lóti loiyóre Bemo foijjonto eçe hoddúr lussán goijjé ítara, uottú maitté maitté Bormar military ttú de asé iccá sub maijjé de eri nisottú mohór ítararé ki gorí no fare, KIA re de asé háñçai no fare. Aij foijjonto de asé Arobe zibá niki agor zobanar de asé Briticor zobanar gáñthi uggúa de asé Cinar border loiyóre accíl. Toi foóila Kecingor kobzat accíl, baade military kobzat aigíl goi. Kecing Beinge duñitte duñitte KIA ahárittú dase, mouka yiánot mazé dase, mariyóre ar góilto no dódde dehón né. Bormar militari dase foran di féladde gáñthi ibáre dase tarár kobzar mazé loibolla. Briticor zobanar gáñthi ibá, zeilla naki añárar Mondur uttorot asé Bolibazar, ére Briticor fura rut giyé de murar bútottu deikká de no né. Héndilla India, Cina loiyóre yó baade dase Britice banaille gáñthi ibá dase Silor gáñthi. Toi híbare KIA keéngorí loi félai faijjé. Toi aij foijjonto dase wafes gáñthi ibá loi no faredde dehón né. Ítara hoilla maramari gorér, étolla mor báiyain no dhoraiyó, uottú dase helikoptar aibó, uottú iíne maribó, uúne maribó, ze mara maijjé, Kecin koum iínoré yá, KIA re ze mara maijjé. Toi baade dase etodine dase Kecinor bútore dase bagi uggúa foijjonto tái no faitto, uoror hámla loi zodi nisor zodi bagi norom gorí faitto. Étolla mor báiyain, toi aró añára dase dini Islamor muúmenor bútottu. Toi hítar uoror nisor saman iínoré dhoora no forer. Nizor nojuwanoré nize mozbut goríyoré, ítara Bormar kuna kuna ze ham naki gorér, íin dase añáráttu yó gorí añárár hók loi féla foribó, íte añáráre jenosaid goijjé de étolla. Íte hom gorér, íte oinno bagi ókkole hom gorér, hítarattún aró dui dhabol goríyoré, zar zagaré tattú loibolla kucíc gorá foribó, hás gorí mor báiyain. Ó mor Rohingya báiyain, besúton yó táikko, thaim ibá duniyar hálotoré soó, ankorib muúmikká zaiyóre Bormar hálot endilla aáit fare. Toi thaim yíanor mazé zar zargún tete loi félaile ódode añára dase dukkót táki zaiyum mui. Beggúne kucíc goró mor báiyain.